Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Dizginjak küüyün Kolosok uşak başçasının muzıka üüredicisi Valentina Gagauz. Zaman hayır olsun sizä, Valentina Nikolaevna, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, katılêrsınız bizim programamıza. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Çok saa olun teklif için. Pek sevindim. Saa olun. Sanêrım, ani bizim bu buluşmak getirecek islää uura. Çok saa olun, savaşacez. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Valentina Nikolaevna, nicä annaşıldı, siz bu yıl katıldınız Gagauziyanın en ii üüredicisi 2026 zanaat konkursuna. Konkursun dört etapları kaldılar geridä, hepsi pay alannar bekleerlär çıkışları, angıları açıklanaceklar küçük ayın 19-unda, söleyecez, bir aftadan sora. İlktän teklif ederim siiredelim süjeti konkurs için hem dä onun etapları için, angısını hazırladı benim kollegam Valentina Çoban. Ondan sora ilerledecez konumuzu. Bu yıl Merak terbiedicilik yarışmasına zeedelendi. 18 terbiedici Gagauziyanın türlü uşak başçalarından katılêr. Bu nışannêêr, ani terbiedicilik zanaatına merak yıl-yıldan büüyer, hem zamandaş metodların hem tehnologiyaların gelişmesi üüretmäk prosesindä taa sorumnu olêr. Bu yarışmak herzaman pek gözäl duyguları brakêr, hem en önemni o, ani bölä yarışmaklarda annêêrız, ani üüredicilik hem terbiedicilik zanaatlarının gelecää var. Hepsi pay alannar bizim için artık enseyici oldular. Çünkü üüredicilii seçän insannarın cannarında uşakların tarafına büük sevgileri var. Bu sevgi başarıların en büük payı. En ii terbiedici 2025 konkursun tarayıcısı, Kıpçak küüyün üçüncü uşak başçasının terbiedicisi Olga Kazanjı pay alannara danıştı. Большая честь стоять перед ними. Bän dä bıldır onnar gibi dalgalanardım. Düşünärdim, nesoy kendi becermeklerimi gösteräbilecäm. Bu titul bana ilham verdi. Bän büük havezlän zanaatımda ilerlemää isteerim. Pay alannarın arasında var nicä genç üüredicilär, angıları bu uurda ilk adımnarı yapêrlar, ölä dä onnar, kimileri yıllar boyunca şansora terbiedicilik uurunda işleerlär. İrina Keliş, Çadır kasabası birinci uşak başçasında artık 2,5 yıl işleer, ama kendisinä emin hem biler, ani konkursun hepsi etaplarında başarılı mutlak olabilecek. После того, как увидела, что моя... Bana ilham benim kollegalarım verdilär, angıları geçän yıllarda bu konkursa katıldılar. Onnara baktım da kendim dä pay almaa istedim. Dedim, göreyim hem annayım, ne o bu konkurs. Gagauziyanın en ii terbiedicisi. Gagauziyanın en ii terbiedicisi yarışması birkaç etaptan kurulu. Onnarı geçärkän üüredicilär lääzım olaceklar göstersinnär kendi beceriklerini, incä zanaat uurunda ustacılıını hem uşaklarlan annaşabilmäk kolaylıklarını. Çıkışlara görä belli edileceklär en ii terbiedicilär, angıları şannı adları hem ödülleri kabledeceklär. En şıralı, meraklı, gözäl geçer onnarın zanaatları, angılarını onnar geçirerlär diil kendi grupalarında, ama yabancı uşak başçasında, başka bir uşak başçasında geçirerlär. O uşakları onnar bilmeerlär. Te bu konkursta, bu etapta onnar gerçektän göstererlär, neyi bilerlär, neyi en ii yapabilerlär uşaklarlan birliktä, çünkü bunu onnar yapêrlar her gün sevgiylän, saygıylan, hem dä kullanarak hepsi bilgilerini hem dä talantlarını. Bu etap yanvarın 29-unda başlayacek. С некоторыми конкурсантами мы уже знакомы, мы ездили друг к другу на районный методобединение. Sayêrım, ani bu diil bir yarışmak. Pay alannarın zeedesini artık bilerim, çünkü birliktä türlü olaylara katılêrız. Bu konkursta bizim en ilkin var neetimiz kendi becermeklerimizlän paylaşmaa. Ne bileriz göstermää, ne bilmeeriz başkalarından üürenmää. Расширить круг знакомых, поделиться чем-то новым. Yılın en ii terbiedicisi yarışması diil sade en becerikli uzmannarı belli etsin, ama üüredicilik zanaatın prestijini dä üüselder. Eni başarılara, kalkmaa ilham verer. Onnara, kim ilk erleri alacek, diplomnar hem para ödülleri verileceklär. 10 000 birinci er için, 8 000 ikinci er için hem dä üçüncü er için 5 000 ley verilecek. Finalistlerä sä ikişär bin ley verilecek. Практически каждый год наши конкурсанты Onnar, kim bu yarışmada tarayacek, Gagauz Erini respublika uurunda geçirilän konkursunda temsil edeceklär. Var umudum, ani bu yıl da başarılı olacez. Bizim devlet uurunda ilk erlerimiz artık vardı. На республиканском этапе. Çok saa olsun, taa bir seslenim sölemää benim kolegama Valentina Çobana, ani yazdı bu meraklı, söleyecez, materialı. Bän, nicä annadım öncä programada, siz, Valentina, ilk sıra katılêrsınız bölä üüsek uurda toplantılara. Söleseniz, iniţiativa kimdän çekiler, sizdän kendinizdän mi, ya da erli kuvetlär sizä nasaat verdilär? Bana pek büük kuvet verdi benim kolektivim, angısı bana yardım etti. İlktän istämärdim gitmää, korkardım, pek duygulandıydım. Ama sora kolektivim bana yardım etti, bana verdi bir, ölä deyecez, bir толчок. Ani git ileri dooru. Bana da deyni oldu bir kendimi kontrol etmäk, kendi kuvetimi bakmaa, ne üürendim, ne becererim kendim yapmaa. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, nicä pay alanın, angısı ilk sıra katılêr bölä üüsek uurda toplantılara, söleyecez, nicä geçti bu dört etap? Bana deyni bu pek duyguluydu. İlktän pek zordu bana toplanmaa, kendi bilgilerimi toplamaa. Neçinki açan işleersin çok yıl, geler ölä, ani her gün yapêrsın bu işi, ama onu nicä yapêrsın, bilersin kendin. Burada da lääzımdı üüsek uurda göstermää, hem kendini utandırmamaa, kendi uşak başçasında utandırmamaa, göstermää, nesoy sän işleersin, kendi beceriklerini, kendi bilgilerini. Zordu onnarı toplamaa. Ama sora toplandım da yaptım. Nicä dediniz, siz şindi belli edersiniz sizin bütünnä küüyünüzü dä, elbetki, andırêrsınız onu. Çünkü pek talantlı bir insansınız. Biz belli, siz dä nicä konkursun kalan, söleyecez, pay alannarı, dalgalanêrsınız çıkışlara karşı, ölä? Da, kaldı bir buçuk afta, pek dalgalanêrım, pek merak ederim, nesoy çıkışlar olacek. Ama sanêrım, hepsi islää uurda geçecek. Hepsi mi işleri yaptınız? Hepsini yaptım. Açık zanaatlarımızı da verdik. O en önemliydi bizim bu etapta. Neçinki lääzımdı toplamaa hepsi kendi bilgilerini, hepsi materialları, hepsicini dä göstermää kendi işini islää uurda. Hem nicä sän uşaklarlan konuşêrsın, nicä sän uşaklarlan işleersin, nesoy saygıylan sän onnara verersin, gösterersin hepsicini. Yakışarsa, büün te göreyim, getirdiniz materialları biraz yanınıza. Bizim studiyamızda büün onnar bulunêr, annatsanız onnar için. Bendä var tölä bir lapbook deyecez ölä, tez oyuna. Oradan bän duygulandım, aldım birkaç oyun, ama kendi zanaatımda onnarı biraz başka türlü, deyecez, verdim onnara başka türlü ad. Deyecez, te bu oyun sesleriz, hem lääzım tanımaa, nesoy türkü o. Bän aldım bir başka bir oyun, sesleriz hem göreriz, angı instrument oynêêr. Uşaklara gösterärdim instrumenti, oynardım, onnar sölärdilär instrumentin adını. Hem onnar, ne önemli bu oyunda, ani onnar tembra görä üürenerlär seçim yapmaa. Nesoy instrument, nesoy, nicä, onnar görerlär onnarı, onnar var nicä onnarı diisinnär, var nicä kendilär dä oynasınnar onnarda. Sora tölä bir, deyecez, büülü muzıka dünnäsi, muzıka dünnäsi kendi master-klasında deyni. Bän aldım birkaç notka, edi notka. Biz ne yaptık onnarlan? Biz benim üüredicilerimnän kolektivimdä, biz, herbir notkanın vardı kendi adı, hem herbir notkanın vardı kendi sınışı. Açan biz o sınışı geçärdik, biz alardık o notkayı da yapıştırardık onun ercezinä. Neçinki herbir notanın var kendi eri. Bizdä var edi nota, da herbir notanın var kendi adı hem vardı kendi eri. Bitkidä, açan biz bitirdik master-klası, biz üüredicilärlän hepsi notaları söledik adıca, hem baktık, dooru mu, ercelerä ona erleştirilär. Siz kendiniz meraklandırdınız mı bu konkurslan? Söleseniz, çünkü bilersin, herbir işi zor çeketmää. Çekettiynän, Allahın yardımı, o yavaş-yavaş gider. Çeketmää zordu, ama sora açan çekettim, bana geldi tölä kolay. Bir işi yaparkan bir şey taa aklıma gelärdi. Bunu var nicä bölä yapmaa, bunu var nicä başka türlü yapmaa. Da bana geldi, ani etapları duygulu geçtim, dalgalandıydım çok, ama kolay geçtim onnarı. Ama çok edärdi, ani sizi tutturdular sizin kolegalarınız, söleyecäm. Çünkü lääzımkan bir şey siz danışardınız, onnar yardımcı olardılar. Nicä deerlär, kolektivli iş. Da, da, da. Ona herzaman bana yardım edärdilär, ne zaman nasaatlan, ne zaman nicä siz görersiniz, bunu var nicä almaa, bunu bekim başka türlü nesä dä. Hep o kadar açan var çok мнение, o zaman çok fikir, var nicä nesä dä almaa, nesä dä üürenmää eni, kendinä dä bir şey eni almaa. Ne en zordu? Bana en zordu, nicä şindi geçtim etapı, master-klası. Bilmeerim neçin, ama master-klasta pek dalgalandırdım. Uşaklarlan o kadar diildi dalgalı, ne kadar büük üüredicilär, senin kolegaların sendän yaştan da büük. Sän dä onnarı savaşêrsın nesä dä üüretmää, nesä dä onnara göstermää. Da bu pek dalgalıydı benim için. Ama islää uurda geçti. Hepsi annêêrlar, siz genç uzmansınız. Da. Da şükür, dört etap kaldı geridä. Nicä siz meraklandırêrsınız te o uşakları, angıları utanêrlar çalmaa, oynamaa ya da insannarın önündä annatmaa peet, çalmaa türkü deyecez? Çünkü hertürlü uşak var. Var, angıları pek utanêrlar. Lääzım o uşakları açmaa vakıdında. Çünkü açmarsaydın, o ileri dooru da olacek kapalı. Ne kadar taa çok uşaklan işleersin, ne kadar taa çok ona gözäl laf yaparsa da bir işi gözäl, onu herzaman lääzım metetmää. Te sendä bu pek gözäl oldu. Da o uşak vakıtça geçer birkaç zaman, o sora kendi buna yapışêr, kendi isteer bir şey yapmaa. Benim praktikamda vardı çok ölä uşak, angılar utanarlar pek oynamaa. Ama deerdim, bak, te bu uşak gözäl olêr, onda gözäl olêr. O da ne zamansa utanardı. Ya dene sän dä. Ani herbir uşaa lääzım individualnıy işlemää onnarlan. Lääzım bulmaa anatarcıyı. Da, bulmaa anatarcıyı. Zerä herbir uşak, nicä demää, herbir uşak kalnıy. Herbir uşaan var kendi bän. Bän varım. Da onu pek önemli görmää. Dooru dediniz, anatarcıyı bulmaa. Herbir uşaa lääzım ayırı yaklaşmaa, elbetki, çünkü herbir uşak individual. Ne soy muzıka formaları taa sevgili uşaklarlan büünkü günnär, söleseniz, Valentina Nikolaevna? Onnar pek beenerlär oynamaa. Oyunnarı pek beenerlär. Üüreneriz, onnar hepsicii beenerlär pek oyunnarı. Ne soy oyun büün oynayacez, ne soy oyun büün üürenecez. Pek beenerlär muzıka instrumentlarında oynamaa orkestrada. Te orkestrada oynayarak, o zaman var nicä göreyim, angı uşakta pek islää olêr. Sora var nicä söleyim anaya, bobaya, sizin uşak pek muzıkal bir uşak. Var nicä göräsiniz, gördüm onda talant, o talantı diil lääzım brakmaa, sanêrım, ani onu lääzım ilerletmää. Büünkü günnär var mı nasıl sölemää, ani muzıka dersi en sevän ders uşaklarlan? Var nicä söleyim, ölä. Ani muzıka en sevgili ders. Neçinki muzıkada onnar başka derslerdä, başka zanaatlarda onnar kafalarını lääzım çalıştırsınnar çok. Muzıka derslerindä onnar alınêrlar biraz. Onnar avalanêrlar biraz. Oyunnar, diil lääzım unutmaa, ani oyun, o bizdä en önemli zanaat uşak başçasında. Da benim dä muzıka zanaatlarım oyunda baalanêrlar oyunnarlan hepsicii. Ne soy zamandaş metodları hem dä tehnologiyaları kullanêrsınız muzıka uurunda uşakların terbiya etmesindä? İnteraktiv metodlarını çok, var nicä demää, göreriz bir şey, sesleriz, göreriz ekranda. Savaşêrım bulmaa ölä videolar, neredä var resimnär. Da uşaklar hem görerlär, hem seslerlär. Ne bizä bu verer? Onnar seslärkän var nicä görsünnär hem kendi arzularını. Sora var nicä sorêrım onnara, ne siz seslediniz, hem ne sizin aklınıza geldi, siz bu muzıkayı sesleyeräk. Pek çok kullanêrım, instrumenttä oynêêrım. Deyecez, praktik metodlarını kullanêrım, oyun metodlarını pek çok kullanêrım. Var nicä deyim, ani oyun metodlarını çok kullanêrım. Oyun metodlarını. Siz nicä muzıka uzmanı söleseniz, ne soy rolü oynêêr muzıka uşakların ilerlemesindä? Var nicä söleyim, ani en önemli rol. Neçinki çekettirir uşak küçücük, o sesler, o muzıka zanaatları lääzım olsun ilk grupadan, küçük grupalardan. Da te onnarı biz etiştireriz büük grupalara, biz uşakları hazırlêêrız şkolaya da o okula. Var nicä sölemää, ani uşak herbir taraftan развиваться olêr. Herbir ilerlener. Neçinki muzıka onnara yardım eder çok. Всесторонняя развитая личность. Her taraftan, elbetki, becerikli olêr. Var mı sizdä avtorun metodikaları, oyunnar ya da muzıka işletilmeleri? Annatsınız, onnar için varsaydılar. Kendi muzıka yaratmalarım taa yok, ama pek çok Rusiyadan avtorlar kullanêrız. Логоритмические зарядки, neredä uşaklar sabaalän bizdä olêr ölä sabaa gimnastikası. Sabaa gimnastikası, kimär kerä kullanêrım o logoritmika gimnastikalarını, neçinki uşaklar hem yapêrlar bişey, hem dä onnar tutêrlar aklında, orada ölä türkülär ilin kolay, da onnar yaparkan bişey elementleri, onnar çalêrlar da onnarı. Pek beenerlär bunu yapmaa. Bravo. Kullanêrsınız mı siz kendi işinizdä teatro elementlerini, improvizaţiya deyecez? Kullanêrız. Var çok oyunnar, improvizaţiya, neredä uşak lääzım göstersin kendi becermeklerini. Neçin bän bunu yapêrım? Deyni herbir uşak duysun kendisini önemli, deyni herbir uşak kendisini göstersin. Bu onnara pek yardım eder. Nicä siz tanıştırêrsınız uşakları gagauzların muzıka kulturasınnan? Bizdä var Mihail Päçin sbornikleri. Var nicä söleyim. Tanıştırêrım Gagauziyanın kompozitorunnan. Onda var pek çok uşaklar için türküleri. Pek çok baalêêrız onnarı onnarlan. Hem bu bizdä bir avtor, angısını da bän hem pek kullanêrım. Neçinki o yazêr uşaklar için. Başka avtorlar yazêrlar taa büüklär için, ama onun türküleri uşaklar için, onnar annaşılêr uşaklar için. Hem dä pek kolay onnarı üürenmää dä. Muzıkalar da kolay, elementlär dä kolay. Valentina Nikolaevna, söleseniz, nicä siz baalantıları tutêrsınız terbiedicilärlän hem dä ana-bobalarlan, uşaklar muzıka uurunda ilerlesinnär deyni? Bu baalantılar var mı sizin aranızda? Var. Zanaatlarında bişey üürenärseydik, türkü üürenärseydik, bän onnarı tanıştırêrım o türküylän zanaatta. Sora var nicä vereyim terbiediciyä dä söleyim, ikinci kupleti, üçüncü üürenersiniz siz. Ya da bişey lääzım olarsaydı, bän neredäsä etiştirmärseydim, yazêrız bişey video, ona göstererlär dä genä. Yani baalantı herzaman var. Baalantı lääzım da olsun. Neçinki bu baalantı yoksa, ozaman işimizi dä biz göstermeyecez islää uurda. Uşaklar da bunu hepsicii duyêrlar. Uşak pek duyêr, açan o baalantı yok. Ana-bobalarlan da nesoy tutêrım, terbiedicilärlän. Посредством, через воспитателей. Bu çok eder, açan ana-bobalar barabar uşaannan evdä üürenerlär, deyecez, bir peet mi, bir türkü mü, uşak taa duyêr kendi yakın insanını, kendi anasını, kendi bobasını, deyecez. Sizä dä taa kolay işinizdä soracam olêr. Uşak hazır geler işinä. Taa kolay da hem gurur da duyêrım, açan ana-boba yaklaşêr da söleer, onnar pek beenerlär muzıka zanaatlarını. Ya da siz ona yardım ettiniz açılmaa, bana ilin geler canıma. Açmaa uşaa masus muzıka uurundan, deyecez, talantını. Da. Sizin bakışınıza görä, ne için önemli uşaa taa küçüklüündän terbiya etmää sevdayı muzıkaya hem dä adetlerä? Uşak küçüktän lääzım annasın kendi adetlerini. Bizdä var tölä bir problema, ani pek çok uşaklar lafetmeerlär gagauz dilindä. Te bu türkülärlän bizdä olêr türlü meropriyatiya gagauz dilindä, Kasım, Hederlez. Ozaman biz katılêrız oyunnarlan, türkülärlän. Bän uşakları üürederim gagauz oyunnarını ya da gagauz dilindä biz çalêrız. Onnar annêêrlar istoriyayı. Onnar annêêrlar, ne olardı. Onnara annadêrsın, te bölä olmuştu. Açan da görersin te bu meraklı onnarın gözlerindä, sän deersin, islää uurda giderim, dooru yolunda giderim. Sölediniz, uşaklar bilmeerlär, deyecez, gagauz dilini. Neylän baalı bu? Analar, bobalar bilerlär gagauz dilini, ama bilmeerim, lafederlär rus dilindä. Da uşaklara sora uşak başçasında lafetmää gagauz dilindä tölä ters biraz geler. Sizin küüyünüz gagauz küüyü? Gagauz küüyü. Ana-bobalar lääzım lafetsinnär, bän sanêrım, ani üç dildä uşaklarınnan. Hem devlet dilindä, hem rus dilindä, hem dä gagauz dilindä, nicä kanuna görä bakılı bizdä burada Gagauziyanın erindä. Eer ana-boba lafetmärsä kendi uşaannan kendi ana dilindä evdän dä hazırlamarsa uşaa, deyecez, okula, sora uşaa olacek zor. Pek zor, ama var bilä dä, uşaklardan kendim işittim, uşaklar bahsedärlär. Bizä moldovan dilindä türküleri taa kolay üürenmää, ne kadar gagauz dilindä. Çünkü var konsonnar türlü-türlü, da lääzım herbir lafı onnara annadasın. Bizim terbiedicilär, üüredicilär gagauz dilindä onnara annadêrlar o lafları, annadêrlar, nesoy onnar çevirilenelär. Da te bu bana kolaylıklan, onnar var nicä üürensinnär lafları dooru. Bän sade sora muzıkaylan katılêrım. Hem herzaman gagauz dilindä dä üüredicilärlän hep bir baalantı tutêrım. Deerim, te bu türküyü onnar bana getirerlär, bu yakışêr mı bizä? Deerim, yakışêr, var nicä üürenäsiniz, üürenin lafları, bän muzıkaylan sora katılacam onnara. Bu çok eder, çünkü uşaklar küçüklüündän taa çekilerlär, söleyecez, devlet dilinä, bu çok eder. Nicä taa ileri söledim, biz maasuz burada lääzım kullanalım avtonomiyada üç dil: devlet dilini, rus dilini hem dä gagauz dilini bu kanuna görä. Valentina Nikolaevna, siz nicä muzıka üüredicisi sölesiniz, nicä not alêrsınız herbir uşaan kolaylıklarını muzıka derslerindä? Yılın başında biz yapêrız monitoring. Neredä bendä var kurikuluma görä dokument. Bän bakêrım orada kompetenţiyaya görä. Herbir bendä etapın, zanятиyanın etapında var kendi kompetenţiyası. Da bän dä ona görä nota vererim uşaklara. Ne onnarda islää olêr, ne onnarda prost olêr. Da sora var nicä söleyim, ani ortakı grupada, da ona geçerlär büük grupaya. Bän görerim, ani yılın başında onda bu islää olêr. Büük grupada biz bunu ilerledecez ileri dooru. Bu bizdä olêr prost. Bununnan işleyecez ötää dooru. Valentina Nikolaevna, sölesiniz, nicä muzıka yardımcı olêr uşakların intellektinä hem dä lafetmäk kulturasına? Muzıka onnarı herbir taraftan ilerleder. Neçinki uşak üürener taa açık olmaa, sözünü taa. Var uşaklar, angılarda var defekt lafetmektä. Türkü çalarkana biz göreriz, ani o defektlär yok olêr. Kaybelerlär. Kaybelerlär. O yardım eder onnara. Türkü çalmak herzaman da, logopedlär dä herzaman ölä, türkü çalarkana uşak, angısında var defekt, o var nicä o defekti altsın bir tarafa, durgutsun. Nesoy rolü oynêêr muzıka uzmanı uşaan moral hem dä din uurunda paalılıklarında? Muzıka uzmanı lääzım olsun bir şafk, nicä deerlär, muzıka yolunda. Neçinki herbir uşak, o nicä bir, deyecez ölä bir, herbir uşacıın var kendi şafkı. Da hem önemli o şafkı biz sündürmeyelim, ama наоборот, biz onu gitmää, ilerletmää ileri dooru. Da bän sanêrım, ani muzıkaylan bän onnara pek yardım ederim. Bän bunu görerim, açan onnar gelerlär benim zanaatlarıma. Açan bän görerim, ani onnar gülerlär, açan bän görerim, ani onnara meraklı. Bän deerim, ani bän kendimi işimi islää yapêrım. Dooru düşünersiniz, çünkü kendi-kendinizä umut da verersiniz ileri dooru. Bu çok eder, ani uşaklar pek severlär muzıka dersini. Elbetki, nicä taa ileri sölediniz, ani uşak var nasıl doorutsun kendi lafetmesini. Deyecez, o lafları, angılarını o sölämeer, var nicä çeketsin lafetmää muzıka yardımınnan. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, Valentina Nikolaevna, kaldı, deyecez, 8 gün, da belli olacek konkursun çıkışları. Ne isteersiniz hepsinä adamaa bu çıkışlara karşı? İsteerim adamaa, korkmayın, diil o kadar zor. Kendi kuvedinizä inanın. Herzaman kendi için gurur duyun. Neçinki sizin bilgileriniz, sizin potenţialınız, o herzaman bir uura gelecek, islää bir uura gelecek. Hem ne dä siz yaparsanız, siz herzaman göreceniz te bu çıkışları. Ani kimsey korkmasın bişeydän, hem dä kimseydän, da yapsın kendi sevän işini. Da. Saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, annattık, nasıl Dizginca küüyün Kolosok uşak başçasında, söleyecez, üüredicilär, terbiedicilär, muzıka uzmannarı çalışêrlar ki evlatboylarımız büüsünnär, söleyecez, barabar bizimnän, bilsinnär bizim adetlerimizi, bilsinnär bizim kulturamızı, bilsinnär bizim dinimizi, dilimizi. Çünkü bunsuz yok nasıl halkımız ilerlesin. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, bu Dizginca küüyün Kolosok uşak başçasının muzıka üüredicisi Valentina Nikolaevna Gagauz. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.